بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Babu yaruddu, ngghi. Babu yaruddul musalli, utawi kiku bab nerangaken nolak, napa niku nolake wong kang salat. Man, nolak man ing wong marra kang liwat sapa si man, baina yadaihi ing dalem, napa niku baina yadaihi ing dalem antarane utawa ngarepe al-musalli. Mare sabbhân nika pembahasan tentang, oh, napa jenenge? Babu ismil marri baina yadil musalli. Èbâli polè, diulang karena saking buruknya perbuatan lewat di depan orang yang sholat sehingga diulang-ulang. Taib. Babu yaruddul musalli, utawi ku bab nerangaken nolake wong kang salat, nolak man wong, man ing wong marra kang liwat sapa si man baina yadaihi ing dalem antarane ngarepe musalli. An Abi Sa'id. Saking Sayyidina Abi Sa'id, qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Sa'id, sami'tu, tau krungu sapa ingsun, an-nabiyya, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu, hale dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, "Idza shalla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nas, fa arada ahadun ay yakhtaza baina yadayhi falyadfa'hu. Fa in aba falyuqatilhu, fa innama huwa syaitan." Idza shalla, ari kalane salat sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh salat, ila syai'in, maring suwiji-wiji, yasturuhu, kang bisa nutupi apa si syai', hu ing ahad. Yasturuhu, kang bisa nutupi utawa ngaling-alingi apa si syai' hu ing ahad, ngaling-alingi nutupi minan nasi saking manungsa. Fa arada, mongko ngarepaken sapa ahadun wong siji, ngarepeno ayyakhtaza ing yen to liwat sapa si napa niku ahad, ahad si kedua. Fa arada, mongko ngarepaken sapa ahadun wong siji, ayyakhtaza ing yen to liwat sapa si ahad, baina yadaihi ing dalem ngarepe musalli, utawa ahad kedua, baina yadaihi ing dalem antarane ngarepe ahad, ahadukum, ahad wong kang sembayang, kang salat, ya napa? Apa yang harus dilakukan oleh seseorang yang terjadi seperti ini? Salat yasturuhu minan nasi, yang sudah ada penutup, penghalang daripada manusia. Falyadfa', mongko becik nolao sapa si ahadukum hu ing ahad. Ahad sè semma' nèka. Falyadfa', mongko nolao, mongko becik nolao sapa si ahadukum, nolak hu ing ahad. Fa in aba, mongko lamon mampang, lamon emoh, ndak gelem sapa si ahad, ahad sing cedhek. Falyuqatil, mongko becik merangono. Falyuqatil, mongko becik merangono. Napa niku? Yakni falyadfa'hu bil qahr. Falyadfa'hu bil qahri. Tolak dengan cara kasar. Tolak dengan cara kasar. Ya, mon maknane falyuqatil, mongko matenono, duh. Aja terjadi paten-pinaten. Nah, yokom ambiyan. Falyuqatil ay liyadfa'hu, liyadfa'hu napa? Falyadfa'hu bil qahri. Menolak dengan cara kasar. Hah? Makna daripada falyuqatil ay falyadfa'hu bil qahri. Menolak dengan cara kasar, bukan dengan makna membunuh, bukan. Fa in aba, mongko lamon ora gelem, emoh sapa si ahad, ya falyuqatil, mongko becik menapa niku, merangono sapa si Sapa niku sinten sè ahadukum, hu ing ahad. Fa innama huwa mongko anging pastine utawi ahad, ahad sing liwat niku, iku syaitanun, setan. Fa innama huwa anging pastine utawi ahad, ahad ayyahtaza baina yadaihi, iku syaitanun, setan. Bab ini menjelaskan tentang keharamannya lewat di depan orang yang sholat yang menggunakan sutroh. Sabbhân marè nèka. Ampon banyak pembahasan tentang al-murur baina yadil musalli nèka. Lewat di depan orang yang sholat, yasturuhu minan nas. Orèng sè asholat sè ampon aghâbây satir atau sutroh, ghâmpangnga sajadah. La bâdâ sajâdâna, la bâdâ surbanna, la bâdâ lènga-lènga, tapè ghi' èlèbâti è attassa sajâdâna, èlèbâti è dâlemma antarana si musalli bân sutroh. Bâdâ orèng asholat è cagghâk, masalan. Sholat cagghâk. Lèbât è dâjâna, èlèbât di bârâ'na cagghâk, ta' masalah. Ta' termasuk noro' ka ancaman nèka. Tapè bâdâ orèng sholat pakè sajadah, èlèbâtin antarana sajâdâna bhâreng orèng sè asholat, è tengnga, èlèbâti è tengnga. Nèka nyamana al-marru baina yadil musalli, lewat di depan orang sholat. Adapun lèbât è attassa sajâdâ, ta' termasuk ancaman nèka. Ya, berarti haram hokomma lèbât è adâ'na orèng sè sholat sè ngangghuy sutroh. Sè ta' pakè sutroh, Zat, congo'. Mon ta' pakè sutroh, kemudian sè orèng sè asholat lurus neng labâng bât-lèbât orèng, ya lèbâti pon ta' masalah. Karena sala abâ'na nyarè tempat sholat. Ghi pon lèbâti pon mon nga' nèka. Panjang lebar sabbhân pon sè bahas nèka èbâli polè. Anapa? Li karahatil murur, li karahatil murur baina yadil musalli, yasturuhu minan nas. Nah, diulang nèka karena begitu jeleknya perbuatan, apa, orang yang lewat di depan orang yang sholat, sementara orang tadi itu sudah pakai sutroh atau penutup atau penghalang. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, apa kata beliau? "Lau ya'lamul marru baina yadil musalli," kalau seandainya orang yang lewat di depan sholat dia tahu, "madza alaihi," apa yang akan menimpa atasnya, ngapa dusana, ngapa sèksana, ompamana èpakaton dusana, bâlessanna orèng sè alèbât è adâ'na orèng sè sholat nèka. Anè bânnè urusan èn-maènan nèka. Mangkana sampèyan mon kabhuru jhâ' neng adâ'. Hah? Mon sampèyan bâdâ sesuatu sè mendesak, asan sampèyan jhâ' sholat è adâ', "Assalamualaikum," salam, wah, kalèngka adâ' orèng sè ta' marè asholat. Ya, nyarè tempat sè aman. Nah, baru sampèyan betul-betul tenang, sampèyan betul-betul pon tuma'ninah, sakèra ta' ganggu ka orèng, ta' kalèngka ka orèng, silahkan bâdâ è adâ'. Baik. Oh, seandainya èpakaton, diperlihatkan oleh Allah, madza alaihi, apa yang akan menimpa atas orang yang lewat di depan orang yang sholat, yasturuhu bainan nas, yang orang tersebut yasturuhu minan nas, yang telah membuat satir atau sutroh penghalang daripada manusia, tapè ghi' èlèbâti è adâ'na. Lakana ayyaqifa, maka niscaya dia akan berhenti arba'ina, arba'ina, kemungkinan bisa arba'ina yauman, atau arba'ina syuhur, atau arba'ina sanah. Arba'a syahran atau arba'ina sanah. Karena itu èsebbhuttaghi kan itu cuma arba'ina to. Mungkin 40 hari, atau 40 bulan, atau 40 tahun. Dia akan berhenti, akan menunggu sampai selesai orang yang sholat, masih sampai 40 arè dhântè'a. Masih sampai 40 bulân dhântè'a. Wa hatta 40 taon. Engko' ta' lèbât è adâ'na orèng sè asholat. Bângo' adhântè'a 40 arè sampè' selesai sholat. Baru engko' lèbât. Sampè' bângal adhântè' 40 arè, atau 40 bulân, atau 40 taon. Sakèng dhâri jhubâ'en orèng lèbât è adâ'na orèng sè sholat. Paham koca'an kaulâ, ya? Maka nèka dhusa rajâ nèka. Ya, dhusa rajâ. Kecuali menolong orèng. Bâdâ parampok, bâdâ pencuri masalan, bâdâ orèng kebakaran. Arè mon adântè' orèng sè asolat, abit ka sè hangus dâggi' luddes, lèbât bhâi. Karena nyalamettaghi nyabâ hokomma wajib. Atau menyelamatkan hartana orèng, bâdâ perampok, bâdâ orèng-orèng jahat sè ngèco'a bhârâng orèng, sè ngala' sepèdana orèng, sementara berjamaah ghi' ta' marè. Orèng sè asolat ghi' ta' marè. Langsung ponan. Langsung buru jhâ' dântè' marèna, ta' ka sè colmo sepèda montorra. Nah, nèka ta' masalah mon nganè nyalamettaghi nyabâna orèng atau nyalamettaghi hartana orèng, ya. Atau memang mendesak ponan, cè' mendesak. Ju padâng, ju kento, arè nanca' è dinna' kadhu. Ya. Mo aca'-lonca' bi' nyèncèng sarong, katara sè juta jâ la. Orèng mercing. Mangkana mon abhâjâng jhâ' ngempet kemmè, makro hokomma. Ya. Jhâ' ngempet apadâng. Apadâng kadâ' ta' nottot, ta' apa-apa mesti ta' nottot. Ta' masalah. Ollè dâri niat, alaniyah sampèyan. Engko' mon apadâng kadâ' ta' nottot berjamaah, ta' masalah. Sè penting sampèyan ta' terganggu sholatta, khusyuk. Ya, akhirnya sampèyan abhâjâng meddhem bânnè kèng khusyuk rowa. Kèng ngempet. Bismillah. Aduh, jhâ' bisa baca sorat Sabbihis. Aduh. Nah, lèlèyan dâggi'. Tinggal, kecuali sholatta sè pajhât wajib berjamaah, apa wajib berjamaah? Sholat Jumat. Ya, sholat Jumat. Sholat Jumat mon ta' èlakowan berjamaah ta' sah hokomma. Maka hukum berjamaah dalam sholat Jumat hokomma wajib. Nah, ta' nottot dâggi' engko' sholat berjamaah arè, ghi' bâdâ polè dâggi' jamaah. Mon maghrib ghi' bâdâ isya, isya ghi' bâdâ sobbhu. Dhâddhi pacè' tuma'ninah, pacè' tennengnga sampèyan asholat nèka. Èngghi, jhâ' sampè' asholat ngempet, ngempet kento', ngempet kemmè, ngempet apadâng, sehingga dâggi' bhujur sampèyan. Lah, karena pon ta' samajâ dâtengnga ghellâ' nyaman ghellâ'. Ding anu, moro sakè' tabu' nyantep lonyen. Bâdâ orèng asholat, ghi' lèbât pon, la tèmbhâng nanca'è ghâriyâ. Nah, nèka apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ompamana orèng jârèya tao ngatèla', enga' apa dhusana orèng sè lèbât è adâ'na orèng sè sholat, "An yaqifa arba'ina khairan lahu," maka dia berhenti selama 40 hari atau 40 bulan atau 40 tahun, "khairan lahu min an yamurra baina yadaihi." Ghi' lebbi bhâghusân sampèyan adântè' 40 arè daripada sampèyan lèbât è adâ'na orèng sè asholat. Nah, Imam Abu Nadhar mengatakan, "La adri, saya tidak tahu yang dimaksud dengan Nabi arba'ina ini apa arba'ina yauman atau arba'ina syahran atau arba'ina sanatan." Kemungkinan bisa 40 hari, 40 bulan, atau 40 tahun. Karena Kanjeng Nabi adhâbu coma, "Arba'ina khairan lahu min an yamurra baina yadayil musalli." Nah, dhâddhi jhâ' sakarepan mon lèbât è adâ'na orèng asholat, ya, jhâ' sampè' bân-sarobân. Nyongngo', bâdâ sutro napa enjâ'? Bâdâ satir. Oh, bâdâ rida, bâdâ surban sè èghâbây penghalang. Atau bâdâ sajada sè èangghuy. Mon bâdâ sajadana, èngghi lèbât è attassa sajada, jhâ' sampè' lèbât è attassa sajada maksudda. Nah, kecuali ghellâ' nolong orèng, atau bâdâ orèng jahat, ataupun secara mendesak, atau orèng sè lèbât-lèbât, apa, orèng sè asholat ghellâ' sholat è adâ'na labâng sè kamma labâng nèka pon jelas bât-lèbâtta orèng. Taib. Nah, nèka, hadis nèka, ketika ada seseorang yang maksa, "Fa arada ahadun ay yahtaza," sudah tahu ada syai', ada sesuatu, yasturuhu, sebagai satir atau sutro, dia maksa lewat, tetap lewat di depan orang yang sholat, maka sikap yang harus diperbuat oleh orang yang sholat, "Falyadfa'hu," maka tolak. Carana, tanangnga bâ sanèka. Orèng sholat lèbât, bâ sanèka. Atau dengan cara keras, dengan mengkeraskan suara, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah." Oh, sholat. Pancet. Bâ sanèka tanangnga. Tegghu'i. Ta' ollè lèbât. Ya. "Fa in aba," ta' ghellem, "falyuqatilhu." Hakèkèt la kadâ' la. Manduli berri' malè ta' toman, ketomanan dia. "Falyuqatilhu," apa maksudnya? "Falyadfa'hu bil qahri." Nolak dengan cara kasar, pon. Pakasar, sanèka ta' ghellem. Padâ pancet, gutap sakonè'. Ta' lem ngartè, kèng jhâ' ngoca' ta' lem ngartè. Tolak kalabân cara kasar. "Fa innama huwa syaitan," can Kanjeng Nabi. Arè bânnè orèng rèya. Tapè sètan. Dhâddhi sè lèbâdhân è adâ'na orèng sè solat nèka, sètan nèka, can Kanjeng Nabi. Sètan nèka. Nah, nèka pentingnga ngajhi, ya. Sopajâ ta' nganggep ènthèng. "Ustaz, neng Mekkah, neng Madinah sakarep." Ya uwè la dinah dissa la madhab laèn pola. Wah, kalèngka ta' ro-karowan. Mala rèng seppo toman acarèta. Bâdâ sala sèttongnga jamaah haji. Ta' onèng dhi' dusana apa ca'na rèng seppo. Abhâjâng teppa' dâ' ro ka rèng binè', ghâjâghân langsung ma' petteng ajhulung kowat, waduh, waduh, waduh. Èlèng ka rèng binè' pas ambu salèngka, ta' tao jhâ' bâdâ rèng abhâjâng dhi bâbâna. Ding pon adhângnga', ta' tao jhâ' la merrok. Iyâ, teppa' orèng lempo bâdâ ta' ngartè rèng seppo abâna sè acarèta, embu dusa opo iku. Teppa' sambayang sojud, dhilingkaè wong wèdok. Tangi-tangi nono' julurune rok. Ajhulli, wah, wah. Ma' petteng apa? Ta' tao jhâ' bâdâ è dâlem rok rèng binè'. Kèya bhâreng Maji Busro nè, ta' onèng sèra ghulâ. Ta' onèng Maji Busro, ta' onèng kèya ghulâ. Arèya sennengnga wa Roger, jerone rok seger jiyâ, ya. Mon can konte kan Roger, Roger. Mon can Maji Busro, Roger. Jerone rok seger. Ya, moro èbâles errok jiyâ. Tao sè kemma, Maji sè kemma kok ta' tao jiyâ. Pokokna abâ nèka carèta. Bâdâ polè, jhâ' macem-macem rèng ka Mekkah. Ètokol rèng binè' ètto. Ta' onèng sèra, kèya rèng seppo sè acarèta. Ètokol polisi binè' ètto, jhâ' mè' teppa' polisi binè' ètto sè nokolè. Mè' ta' lem teppa' polisi lakè', bân ka masjid ètokolè polisi binè' ètto. Oh, iyâ, terros mangkana tokang nokolè binèna jiyâ ghi' neng Indonesia, ro nyonyo' nokol binè', la bâri' tokolè polisi binè' ètto jiyâ. Ghi' mon teppa' paraban sè ngalèbâti. Bâ la merrok kan. Yo, abit tahiyat. Akèpa ketthok. Mon teppa' sè apellowan ètto rowa, bâ. Iyâ. Iyâ, cèlo' bâuna ciong. Iyâ, mara kalowar massa' jiyâ sè la èokep. Oro gembu' cèthagghâ. Èngghâ ro ta' èberri' karbit. Ha? Ya, mangkana hati-hati mon ka Mekkah sampèyan. Kodhu atobhât sadurungnga berangkat nè. Oke, jhâ' wa matowa bâdâ dissa jiyâ. Èbâles ongghu bi' Pangèran, kontan. Ongghuwân. Pas nokolan rèng binè', tokol polisi binè' cala pola. Èghighiri tok bi' polisi binè'. Jârèya adâ' bânnya'an ka errok. Enjâ' dâri sujud, jâgâ dâri sujud, lemmerrok, yâ. Bingong, ngangghu kiamat, ko. Polana petteng. Yâ, nèka. Yâ. Dhâddhi, lèbât è adâ'na orèng solat nèka haram hokomma, yâ. Soro tolak, mon ta' ghellem, cara kasar. Kasar wis. Arè katomanan rèya. Jhâ' bâ'na kabhuru neng adâ' tok. Nah, kecuali, nah, kabhuru ghellâ' sè napa nyamana sè èterrangaghi ghellâ'. Nèka èbâli'i polè nèka sopajâ kaulâ sampèyan onèng ngapa jhubâ'na orèng sè, napa lèbât è adâ'na orèng sè solat. Dhâddhi pakè sutra nèka sunnah. Yâ, pakè sutra nèka hokomma sunnah pakè sutra. Manabi ghuru dân kaulâ, manabi asolat, Al Ustadz Al Habib Taufik nè mon asolat biyasana èberri' cagghâ kemmè è adâ'. Dhâddhi solat è tengnga berjamaah, terros sè kassèna labâng, bât-lèbât orèng, biyasana antarana ustadz sareng labâng nèka bâdâ cagghâ kemmè è sabâ' sèna. Kanjeng Nabi pun pernah sanèka solat peddhâng sè ètancèkaghi è tana. Nèka binangkana sutra. Dhâddhi jhâ' sampè' lèbât è adâ'ân antarana orèng sè asolat bân sutra ghellâ' penghalang, napa nèka sajadah, napa nèka tembok, napa nèka apapun sè kèra aghâbây dhâ-tandhâ nger-tenger jhâ' rèng nèka ngalakonè napa solat. Pon, mungkin bâdâ sè kaloppaè, yâ mangkèn èpaènga' polè. Dhâddhi kodhu tegghes nèka. Yâ, jhâ' neng-enneng mon bâdâ orèng lèbât nèka. Mungkin orèng nèka ta' onèng jhâ' sampèyan asolat. Atau memang sengaja. Ta' tao ka hokomma. Nah, ghi' tahan nga' nèka. Yâ, larang nga' nèka, tahan. Dhâggi' bhujârâ ompama orèng nèka protes otabâ atanya, yâ rèya la dhâbuna hadits rèya bâdâ duwâ' nèka. Yâ, sapana orèng lèbât è adâ'na orèng sè asolat, can Kanjeng Nabi, lebbi bhâghus 40 arè atau 40 taon. Neng-enneng è adâ'na, adântè' sampè' 40 taon, bâkto 40 arè, 40 bulân, karena èsebbhuttaghi coma arba'ina, nèka ghi' lebbi bhâghus daripada lèbât è adâ'na orèng sè asolat. Kemudian can Kanjeng Nabi, sapan orèng asolat, kemudian pakai sutro penghalang atau penutup, ghi' pancet lèbât è adâ'na ghellâ', "Falyadfa'hu," maka tolak, "fa in aba falyuqatilhu," mon ta' ghellem, maka dengan cara kasar, "fa innama huwa syaitan," karena ka hokomma padâ bhâreng sètan. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, pon. Ènyè', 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 ènyè'. Nèka marjâ nèka bab solat. Tetep solat ka budina. Babu fadli sholati li waqtiha. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر تكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب الناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد الحافظ الفاتح إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها، خصوصا المهاجرين الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالع قاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وخي بن سالم.